Pini puthot neli kaprek a-video pen nanglitum along kevangthu ke lahenlo. Arnam ahukum pen ephan ban nangpinchongche bonta kejok do. Arnam ahukum pen itum aphan ban nangpinchongche bonsita kejok do pu alam pensi nanglitum along vangji. Labangso alam thanthe aphrang angkungpi isi a-title ason neli kethanji ke lahenlo, pini jasemet ke riso ejang aphansi neli bangso alam thanlo, vanlo. Lapen laso alam pen ajok, ili Christian arisomar atum, Christian ariso ejang atum, kopi klemlong lapen kopi klemlongle, jo bangso alam. Non isi neli ruithudetpo, Christian ariso ejang atum kopi klemlong lapen kopi klemlongle pu alam. Lasi Arnam ahukum angbong kedo atumsi akenangsot bangso a-question ke, bangso akarju ke. Lasi pini nanglitum along neli kevanji ke isi a-Korinth angdengpi 6 angdengso 12 along. Pisi neli labangso alam ithevet sitame nanglitum aphan malomso apor pen neli nanglitum along vanglo ma pulotangte lahenlo. Pini kekroitang atum kethan kepare nangji alam do, lapen kethan do je, kadokave alam ke Bible along ilitum aphan chokdak pensi tokdak ta do. Bonsitame penang alam ke itum aphan Bible along tokdak kave pen apotsi itum kekroitang atum angbong kemanghu dam do. Kemanghu dam pen, kolosi ne klem me, lapen kolosi ne klemno. Kolo keklemsi ne meji ma, kolo keklemsi hingnoji ma. Lapen kolo bangso akam keklem pensi Arnam nephan aning ingsamji ma pu lason kematha do. Si penang alam ke Bible along itum aphan tokdak, chokdak, nangpaklangdak do, lapen kisuman ave. La kopilo ma pulotangte bisar alam, Bible along ketokdak alam ke lahenlo. Pran enri, baisa klemri, chonghuri, kaprek kaprek alam lason do. Bonsitame Bible along kisuman tokdak kave ke lahenlo. Cinema langri pu Bible along nanglitum theklonglo ma konane. Cinema langri to, dei. Lapen hor junri, duma mongri, lahai kaprek kaprek do. Bonsitame isi nanglitum aphan kepudam kangtung ke, la kachejok alo kimi pu along abangke direct tokdak pen itum aphan hor junri pu kave tema. Pusitame aron ban along ke itum aphan do. Penang adim do. Hannah aphan ta Arnam kipu do. Samuel aphan ta Arnam kipu do. Ladak do. Sitame penang atum ke halabangso alam a-context pen langdamdedetpo. La isi isi alam kelang pen achotsi, kisuman atum ke bangso kemanghu kedokok pen apotsi, Christian ariso ejang atum ta pini arni anta lahai ahormu pen ajok chepajok thekthe asonsi do. Pini arni anta lahai ahormu pen chepajok thekthe asonsi do. Lasi penang ariso ejang atum akarju dam do. Bonsitame tangte Bible itum aphan kopisi kipu ma, labangso alam le ilitum chethan damlonang. Pirthe ke komane pulo lason, komane pulo lason, mame ke me pulo, mame ke hingno pulo, mame ke klemnon pulo, mame ke klemri pulo. Bonsitame Bible itum aphan jasemet pilo kipu. What Bible say for us? Lasi Bible along langji pulote Bible langle aphrang iti soni alam ili chechini dam nangji do. Pima pulotangte aron lapen doctrine puke pilone Karbi alam pen neli thekthedetlo. Law lapen doctrine lasoni alam do. Law pu ahormu ke Bible along penang itum thekdam longle. Lapen Bible along Arnam itum aphan kethan alam an sitame kethan kepaklong damsi do, mate doctrine pusi do. Law pu pen doctrine keprek kopilo ma pulotangte law pu ke lahenlo. Dak nangli lason akam klemlo. Bonsitame nangli kaprek adet damlo mate kaprek adim damlo te hadak abang lason kalidet tahai, akaprek tahai. Jo lason. Law pu ahormu ke itum larme. Sitame doctrine pu ahormu ke lason kali je, ili ke lar areji. Ili jongsi dak lason klem pulotangte lake nangli pirthe adang le damnon sitame la klem longlo. Mate lake klem longle, lake cholongle, lake jun longle pulote nangli pirthe adang le damra langdamnon, charli damnon, halaso law pen ajok nahok ta lake elot ave. Jo lason aja. Lasi pini jasemet Paul ladak kipudam ta lahenlo. Paul jok sitame Korinth asor atum akemanghu alam pen apotsi Paul pini bangso alam itum along kevan ke lahenlo. Lasi isi a-Korinth angdengpi 6 angdengso 12 along dak pisi kipu ma nanglitum aphan neli porhi pidetpo. Komane abang puji tahai, neli ke, neli ning kehang aling klemlong. Ahoklo, bonta asontin akam amat ke neliphan ale dopetpe. Neli ke neli ning kehang aling klemlong pu neli pu-un. Bonta neli ke thangnat amar seta neliphan ban nangpinchong longledetji pusi dak Paul itum aphan kipu ke lahenlo. Dak Paul jok sitame itum aphan kipu ke lahenlo. Mane ke puji tahai, mane ke lason puji, lason puji, kaprek lason, lason, lason ningjedam do tahai. Bonsitame ne, Paul amethang aphan puke ne. Because I am a Christian. Being a Christian. Ne Christian pu kachipu pen apot, ne Christian kedo-un pen apot, ne kipuji ke lahenlo. Kalang. Kadokave aphan ta neli chokche puke ne pu un-e. Pirthe ma Paul lason kipu abang ke pirthe lason do. Nangli hemkom, hemrai, nangli jirpo, jirpi atum amatsi kehingno pensi plengset. Kangri, kangkrang, beisa, daru plengset do. Bonsitame nangli la kadokave aphan ke nangli khang un-e. Bonsitame nangli methang abang ke ne klemkle. Lapen ne choche ne damde pu abang ke nangli en me. You can take decision for yourself. Nangli methang aphan abang ke nangli pine un, nangli decision en un. Laso alamsi Paul kipudam ta. Lasi Paul ladak ilitum aphan kipu ta lahenlo. Kadokave ason pen ne kipuji ke lahenlo. Labangso alam ladak lasonsi itum aphan pulo. Ahoklo pu. Neli ke, neli ning kehang aling klemlong pusi pu Paul pulo. Neli ning kehang aling klemlong. He, ahoklo, bonta asontin amat ke nephan ale dopetpe. Asontin akam, nangli asontin akam le nangli klem ta, lake nangli methang aning hang pusi nangli klemlong. Mapak ta nangliphan nangkhangke, bonsitame nangli chini nangli klemkle aphrang. Nangli keklem pen apot nangliphan ale doma ave ma laso alam. Nangliphan ale dopetji ma, dopetpe ma. Lasi dak pulo, kadokave asontin akam ta ne klemlong bonsitame, asontin akam le nephan ale kedo kali. Asontin akam le neliphan ale kedopet kali pusi dak puthulo. Lapen ako aphi keputhu ke lahenlo. Ladak ke, lasonsi pulo, neli ke, neli ning kehang aling klemlong pu neli pu un, bonta neli ke thangnat ason ta nephan ban nangpinchong longle. Lahenlo korte lapen ingjir atum. Pini nangli pilo kepuji. Ajat ta ne klem un kalang, nangli klemnoi, chonoi, junnoi. Bonsitame nangli komat aban lo ma. Neli nangliphan first kechengsi kepudam ke lahenlo. Arnam ahukum ke itum aphan ban nangpinchongche, bonsitame itum aphan pajok pu alam ke lahenlo. Penang atum ke Arnam ahukum angbong do ingtungte. Penang apotsi alangtum kachematha dam abang ke, alangtum ke neke Christian manlo. Ekdom pura ban asonsi mandetlo. Lata klem longle, lata dam longle, lata cholongle pusi puver pu. Ta kali, la kali. Nangliphan ale kedo asonsi nangli nangne. Nangliphan ale kedo asonsi nangli nangne. Bonsitame nangliphan ale kave hormu ke nangliphan akenang ave pusi Paul dak ta kepudam ta lahen. Lasi dak Paul itum aphan kepudam ke lahenlo. Ajat ahormu sitame ne klem un. Bonsitame ajat ahormu ta nephan ban nangpinchong longle. Korte lapen ingjir atum ban nangpinchong longle pulote pilo. Pini itum Christian atum aphan, itum Soitan aban, hor aban, beisa daru aban, kehingno kehingno akam abansi itum mandetlo. Nangli pi puji. Ban kosonsi manlo. Bisar alam nangli hor junlo. Kechengsi ke nangli asapsap junji. Nangli ninghang te junpo, nangli ninghanghe te nangli junjedetpo. Bonsitame mo pijo, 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 pijo jongsi lapu bomle pute. Mo arnisi ke nangli le hor kejun kali, bonsitame horsi nangliphan kejunlo. Apotsi nangli dode, sangse, tangka donoi, avena keram, kerong pen sitame nangli cholongle te nangli do-un-e pulote lake nangli chini nangpo, halaso ahormusi nangliphan ban endetlo. Lasi Paul dak kipu ta lahenlo, ne klem un, ne puji, klem me pu ne puji, bonsitame kadokave ahormu itum nephan ban nangpapinchong longle. That means, Arnam alam pen itum aphan kipu ke lahenlo, klem longle. Nangli pi puji. Non ta nangli pubomji lang ma? Dak ke Bible along ketok ave apotsi junbom tame pu nangli puji ma? Paul si labangso alam kethan. Kisuman atum puji, Paul ke pulo Timothy riso ako halaphan asap o hor junnon pu. Hala ta nangli contact pen langtha don atum. Halaso dul aphan junnon lapen non pu anta junvernon pu jongsi pu tangte neli inut Arnam aban, neli inut evangelist sitame neli jundetji. Neli inut pastor, neli inut reverend pu sitame neli jundetji. Bonta la kali. Halaso adua contact pensi itum vang nangji. Sitame Paul ke lahenlo, iphan ban nangpinchong ahormu an ke ne nangnelo. Lasi korte lapen ingjir atum, Bible totally itum aphan nangpudaklo, laso ahormu ke nangne. Lasi pini ningduk alam, ili Christian riso ejang atumsi lahai akam pen plengsetlo. Pini Arnam aban atum, osomar atum aphansi itum rim un-e bi un-e lason dokok. Nangli pi puji korte atum. Itum aning kechirui pen itum kevang nangji aporlo nonke. Lasi Paul jok sitame itum aphan pulo, nephan ke lahai ahormu pen ban nangpinchong longle. Amut alam ke iphan ban kepinchong ahormu ke itum en nangne. Lasi dak pi ale dopetpe pu alam kipu ke lahenlo. Nangli keklem pajoi, kedam pajoi, kecho pajoi. Kecho pajoi pu pilo itum alam pen. Nangli chochedet ta chok sitame nangli chodetlo pulote halake nangli kecho pajoilo. Nangli ale ave ason kecho, kecho pen nangliphan okpran meme lason. Lahai ahormu pensi, phansi dak kepu dak. Ale dopetpe lahai ahormu pen, hor kejun pen, ingtat pen, duma kemong pen, beisa daru kangri kangkrang bang aphan kangchek thap, bang aphan kechebohong thap, lahai ke itum aphan ale kedo ahormu kali. Lahai ahormu ale kave ahormu pulote keklem pajoilo, kedam pajoilo, kecho pajoilo. Lasi dak Bible along itum aphan nanglitum la screen along langlote theklongpo, neli puri pipedetpo. Galatia alo along ilitum aphan kipudam ke lahenlo. Galatia alo along itum aphan tokdaksi dolo. Kacho pajoi mate lahai nehukum angbong pen keklembom atum, kechobom atum, lahai do-an keklem atum ke sining hem rengme ke pahemphu longledetji pusi do. Dak screen along do, nanglitum langnon. Hala dak tokdaksi do. Lasi korte lapen ingjir atum, lahai ahormu iphan ban nangpinchong ahormu pen jongsi itum aphan sining hem rengme kedunji aphan akekham kedo le pute, pisi nangli klem nang? Nangli Christian pisi manlo? Nangli Hemphu Jisu Khristo aphan pisi kroilo? Nangli labangso pirthe dotik kereng mesenji aphan ma, keso ke-un-e pen kejokji aphan ma? La kali, bonsitame kejut un-e achethe along sitame Arnam itum aphan kepaklangtang asining hem rengme along aphan sitame ilitum vanglo bo. Lalo bo alam ke. Lasi lahai ahormu ke-en atum an ke sining hem rengme lutdun longle, chepahemphudun longle pulote itum aphan chori pu an akeso hukum kalima hastro pen itum aphan nangkethan, nangli mathatha. Lasi dak Paul itum aphan kipu ke lahenlo. Paul itum aphan kipu ke lahenlo. Paul itum aphan kipu ke lahenlo je, iphan ban ke-en ahormu an ke ilitum klem nangne. Lasi nangli pu tahai, ne duma ke mentune mentune si mongchot, biri mentune si junchot pu. Ta mo arnisi laso mentune avedetji, nangli avete nangli dothekthedetji pulote, lake nangliphan ban nang-entanglo pu chini nang. Lasi Paul jat kori pu ke lahenlo, ne inut Arnam aban apotsi ne nangnelo, ne en-e. Lasi korte lapen ingjir atum, Arnam ahukum angbong jongsi itum dolote kangjinso ongdung itum plengsetji. Lapen Arnam ahukum ke itum aphan ban nangpinchongji pusi dak hastro pen ta itum aphan ithandaklo. Nanglitum aphan neli isi alam nangpuri pidetpo. Ladak John angdengpi 8 angdengso 31 along dak pisi pulo itum aphan. John angdengpi 8 angdengso 31 along, 32 along. John angdengpi 1 angdengso 32 along dak itum aphan kepudam ke lahenlo. Neli nanglitum aphan puri pidetpo. Nanglitum ahok aphan ehiniji, chiniji. Nanglitum ahok aphan chiniji, lapen ahok nanglitum aphan pajoklotji. Lake ahok aphan jongsi ilitum chinira, alangli kangjinso angbong jongsi dolo le pute, ilitum aphan ke ban nangpinchongji. Lasi korte lapen ingjir atum, vang nang, Arnam along itum damthulonang, alanglitum aphan kethan alam pen ajok, ilitum ongdung ahirjume itum long nangji lapusi pini nanglitum along, la next a-video pen ajok nanglitum along vanglo. Kethantang ason an sitame Arnam ahirjume karjulong atum an aphan ansose pedover nang. Amen.